ureuëng Islam, nyoe binasa iman. Pakon lôn peugah tanyoe prang Belanda, prang ngon Portugis, prang ngon Jepang, hana ureuëng Aceh nyang murtad. Hana. Hana ureuëng Aceh tamong agama Kristen sajan Belanda. Hana ureuëng Aceh jak seumah mata uroe sajan Jepang. Hana. Tapi pasca mulai dari konflik, mulai watée konflik, nyan ka na ureuëng Aceh, Teungku, aneuk inong khusus, watée konflik. Saboh kabupaten sidroe nyang tamong Kristen. Saboh kabupaten sidroe, saboh kabupaten sidroe na nyang pacaran ngon aparat. Dah? Lheueh nyan musibah tsunami. Lam musibah tsunami nyan kon 200 droe nyang ipeuék lam kapa induk Amerika. Abraham Clin-, peue nan nyan? Peue nan kapa induk nyan? Lincoln. Kon 200 droe, Teungku. Meunyoe meunurot Abu Kuta, 2000 droe aneuk-aneuk Aceh nyang ipeuék keunan. Nyan aneuk-aneuk nyan. Naudzubillah. Nyan kon lé sajan geutanyoe, Teungku. Dan sithon dua thon nyang ka u likot bak media droen ka neukalon na aneuk muda Aceh nyang ka murtad ka jeuet keu pendeta. Nyoe beuneuteupeue lé droeneuh, beutateupeue lé geutanyoe banmandum. Walaupun neupeugah lé Allah, Islam nyoe teujaga. Tapi Allah hana neupeugah Islam nyoe akan seulamat di Aceh, hana. Beuhati-hati droeneuh. Geutanyoe ureuëng Aceh harus bangga. Beubangga teuh, tapi bèk ria. Harot nyang tabangga lé geutanyoe, Teungku, ureuëng Aceh. Agama Islam phon, apa, menginjak kaki Islam phon di Nusantara nyoe di Aceh. Di Aceh. Nyang ba Islam keunoe Aceh soe? Para habaib, cucoe Rasulullah, Habib, Sayyid. Ureuëng nyan ba Islam u Aceh. Dari Aceh nyoe Islam meungeumbara sampoe meusaboh nyan. Sampoe trok u Pulo Jawa, sampoe trok u Singapura, sampoe trok u Malaysia, sampoe trok u Thailand, Patani. Nyan meunyoe na neubaca kitab-kitab Jawoe nyang geutuléh lé Syekh Daud Al-Fatani. Hah? Syekh Daud Al-Fatani. Syekh Daud Al-Fatani nyoe ureuëng Thailand. Meuninggai sideh di Arab. Makam ngon nyan di bak ihram Rasulullah jameun putra nan. Daerah Lupi Mekah. Putra nan keudua tu. Taif. Di Taif. Makam gobnyan di Taif. Pat geubeuet gobnyan di gohlom geujak u Mekah. 2 thon geubeuet bak Teungku Syiah Kuala. 2 thon geubeuet bak Teungku Syiah Kuala. Dah? Hubungan Aceh ngon Timur Teungoh ngon Jazirah Arab sigohlom Islam, Teungku. Malah salah saboh bahan untuk mengawetkan manyét Fir'aun, kapur barus inoe cok. Barus nyan woe lam Kesultanan Aceh jameun. Thon 1956, masa Gubernur Aceh Ali Hasyimi, na padub-padub boh wilayah nyang keumbali keu Sumatera Utara. Awai Aceh nyan. Jadi, Islam nyoe phon itamong u Asia Tenggara keunoe bak geutanyoe u Aceh. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala hana neupeugah Islam nyoe akan kekal di Aceh. Meunyoe ureuëng Islam, ureuëng Aceh hana galak lé keu Islam, Islam nyoe akan pindah bak gob sinoe. Maka hadirin nyang dirahmati Allah, neudidik aneuk lagée lôn peugah bunoe, dari kecil, dari ubit ho taarahkan. Sikureueng-kureueng jih aneuk geutanyoe beutamat kitab lapan ibeuet. Maka dari awai phon peurunoe Masa Ilai. Masa Ilai nyoe geutuléh lé Baba Daud. Baba Daud nyoe ureuëng keuturonan Turki. Juru tulis Teungku Syiah Kuala. Kitab-kitab Teungku Syiah Kuala gobnyan tuléh. Tapi masa ilai nyoe droe geutuléh keudroe geuh, dudoe geulakée peungesahan bak Teungku Syiah Kuala. Dan sidroe doktor psikolog Turki, ipeugét peunelitian, nyoe keujadian 10 thon ka u likot dulu. Ipeugét peunelitian, pakon iman ureuëng Aceh kokoh. Pakon kokoh? Pakon masa Belanda ureuëng Aceh hana tamong Kristen? Prang Jepang ureuëng Aceh hana tamong Kristen? Pakon? Rupanya peungaroh masa ilai. Peungaroh kitab masa ilai, soal jika dikatai orang kita berapa perkara rukun iman itu, jawab bahwa, kan? Nyan ata, nyan neupeurunoe, neupeuhafai keuneuk. Nyan kitab beureukat. Nyang na beuet kitab nyan bak geutanyoe di Aceh, di Malaysia na, di Fatani na, nyan na saboh wilayah di Kamboja. Kamboja na saboh wilayah ada bahasa Melayu. Nyoe beureukat. Beureukat. Peurunoe tanyoe Teungku, meunyoe hana saboh-saboh dulu. Saboh-saboh dulu. Sehingga lagée, bék sampai lagée keujadian Islam di Spanyol. Islam di Spanyol, dudoe uroe nyoe Spanyol, tapi inoe di Itali, di mana-mana nyoe ureuëng ka tamong Islam lom. Tapi peureunah gadôh Islam nyan bak nanggroe nyan. Pakon? Karena ureuëng Islam han geutem dalami Islam, nyan ureuëng Islam hana geutem kuasai politik. Watée ureuëng Islam han geutem kuasai politik, sehingga nanggroe imat lé gob. Maka, bék lé na narit, bék tadeungoe lé narit ureuëng Teungku hanjeuet politik. Nyan nyang peugah ulama hanjeuet politik, nyan narit Beulanda itam ruweueng, bék deungoe nyan. Bék neupatéh. Hadirin nyang dirahmati Allah. Rasulullah sigohlom leumeukawen. Buet Rasulullah jak meukat. Soe hareuta nyang geumeukat? Soe modal? Modal Siti Khadijah. Siti Khadijah nyoe sidroe ureuëng inong janda. Sidroe ureuëng inong janda, tapi luar biasa keukayaan. Neujak Abi Thalib, neujak lakée modal, neujak lakée bak Siti Khadijah, "Hai Khadijah, jeuet aneuëk lôn nyoe Muhammad nyoe keureuja meukat barang droeneuh, dagangan droeneuh. Jeuet." Sehingga lam meukat-meukat nyoe kalon kiban carông Rasulullah meukat. Lagot göt lagot, lagot, lagot laju. Hah? Hana tinggai barang, meunyoe na roh Rasulullah sabe. Dalam peurjalanan nyoe Rasulullah geuteumani, gohlom jeuet keu Rasul watée nyan. Geuteumani lé budak daripada Siti Khadijah. Geukalon dalam peurjalanan dari Makkah jak u nanggroe Syam, nanggroe Syam inoe Syria. Jadi dinaungi lé bayang. Meunyoe lam Barzanji keunan inoe baca-baca, "Wal ghamamah qad adhallat." Hah? Ghamamah. Awan nyoe dipayong Rasulullah. Sehingga hana tutong, hana suem. Oh, dudoe. Meukawenlah Rasulullah deungon Khadijah. Usia Khadijah watée nyan 40 thon, umu Rasulullah 25 thon.